Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta grandiosa serie BL, My Golden Blood, basados en el libro. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. ¿Cómo es que te enfermaste? Preguntó Tong, mientras comía la sopa. Tal vez me contagiaste. Mark respondió tranquilamente, concentrándose en la comida. ¿Yo? Tom no lo podía creer. Sí, anoche te besé tantas veces que no sería raro que me contagiara de ti. La sopa que Tom acababa de tragar casi salió disparada. Miró intensamente a Mark, quien hablaba como si fuera lo más natural del mundo. Mientras Tom comenzaba a toser porque se había atragantado con su propia saliva. Sé que tienes hambre, pero come despacio. Mark se acercó y acarició suavemente a la espalda de Tong. Afortunadamente, había pedido agua, así que abrió una botella para que Tong bebiera después de ver que su ataque de tos había pasado. Tong aceptó la botella, pero lo miró con reproche. Mark estaba confundido, sin entender por qué su gesto de ayuda había molestado a Tong. Perdón por tocarte. Mark pensó que esa era la razón, así que retiró su mano y volvió a su lugar. ¿Te habías enfermado así antes? Tom preguntó, volviendo al tema que le preocupaba. Que yo recuerde, no. Mark reflexionó sobre su larga vida y se dio cuenta de que desde que se había convertido en vampiro, nunca había tenido un resfriado viral. Sus enfermedades solían ser heridas que podía curar con sus habilidades. Nunca había contraído un resfriado por estar cerca de alguien enfermo o por contacto. Eso se debía a que nunca había permitido que ningún humano se acercara tanto, ni él se había acercado a nadie. Tonk era el primero y el único con quien había estado tan cerca, casi devorándose mutuamente. ¿Me estás culpando por contagiarte? Tong volvió al tema anterior. Solo te he besado a ti, ¿de verdad? Estoy contigo casi todo el tiempo. ¿Alguna vez me has visto con otra persona? Mark, molesto por la duda de Tong, agregó: Tú fuiste mi primer beso. Tong, acusado de ser la causa de la enfermedad de Mark, se quedó sin palabras al escuchar la última frase. Apretó los labios, mirando el perfil de Mark, quien había desviado la mirada. Aparentemente enojado, pero más que enojo, parecía molesto. La actitud de Mark hizo que el corazón de Tom latiera con fuerza, tanto como cuando escuchó. Primer beso. No podía dudar de Mark ya que éste le había contado que en su vida humana había estado enfermo y recluido en casa, como vampiro, aunque atraía a la gente, mantenía una distancia clara con los demás. Tong, sin querer ser arrogante, sentía que había cruzado esa línea más que nadie. Tú también eres mi primer beso. La voz quejumbrosa hizo que la persona hiciera pucheros. Al principio, Mark levantó la mirada. Sabía en su corazón que no mentía, ya que había estado cuidando a Tong desde el principio. Sin embargo, cuando escuchó la confirmación de su propia boca, fue como si el nudo en su pecho se hinchara. Era como si el corazón que había estado ardiendo hace un momento fue barrido por el viento fresco de la frase que parecía decirle para consolarlo. Mark usó una mano para mover la mesa japonesa baja que los bloqueaba del camino, aprovechando la oportunidad cuando Tonke estaba mirando lo que estaba sucediendo sin previo aviso. Se acercó y agarró la punta de la barbilla, rodeada para atraer ese par de ojos hacia él nuevamente. La voz en su cuerpo exigió repetidamente de acuerdo con el deseo que se estaba volviendo cada vez más intenso cada día. El joven descartó el principio y la razón de que no besaría a Tong en un lugar privado porque tenía miedo de que fuera demasiado lejos a pesar de su confianza en no dejarse llevar se dio cuenta de que Tong tampoco estaba listo para abrazar su verdadera identidad mark podía decir por la mirada cariñosa que le dio de cerca que tong compartía sus sentimientos la calidez en sus ojos mientras lo miraba de cerca le dejó en claro a Mark. Tong sentía lo mismo. Los hermosos ojos se escondieron lentamente debajo de los delgados párpados, abriendo el camino para que él colocara sus labios, estimulando los suaves labios con arrogancia. Tong todavía sentía la suavidad, la dulzura y quería cosechar la sensación así como antes. Era adicto al sabor de los besos y se intoxicaba con el tacto.